Бүгүн Мэҥэ Хаҥалас улууһун административнай киинигэр Аллараа Бэстээххэ 204 миэстэлээх саҥа таас оҕо саадын тутуутун маҥнайгы сваятын үөрүүлээх быһыыга түһэрдилэр. Салгыы биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт. Аллара Бэстээх бөһүөлэгэр бүгүҥҥү күн туругунан икки оҕо саада үлэлиир. Ааспыт үйэ 60-70 сыллардаахха тутуллубут оҕо саадтара бүгүн олус эргэрэн, кыараҕас хаарбах туруктаахтар. Бүгүн Аллара Бэстээххэ 220 миэстэҕэ 260-тан тахса кырачаан оҕо саадыгар сылдьар. Дээх өр кэтэспит саҥа проегынан тутуллубут 204 миэстэлээх детсад сваята бүгүн үөрүүлээх быһыыга-майгыга түһэрдибит. Онон бу саҥа детсад кэмигэр тутуллан үлэҕэ киирдэҕинэ биһиги биир улахан проблемабыт быһаарыллыахтаах. Саҥа 204 миэстэҕэ анаммыт оҕо саада государственнай чааһынай партнерство бырайыагынан Саха Республикатын правительствотын, экономика уонна үөрэх министиэристибэлэрин өйөбүллэринэн бырайыак республикаҕа тарҕанар. Аллара Бэстээх биһиэхэ инникилээх, нэһилиэнньэ биллэр, Аллара Бэстээх проект быһыытынан даҕаны уонна уопсайынан географическай да балаһыанньабытынан бу оройуоммут киинэ Илин эҥэр киинэ буоларын быһыытынан бэйэтэ сайда туруоҕа диэн. Онон бу биир улахан объекпыт тутуута хаҕаламмытынан өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Саҥа объект бэдэрээччитинэн тутууга хаһыс да сылын опыттаах авангард тэрилтэ буолар. Аныгылыы тииптээх толору хааччыллыылаах үс этээстээх саҥа оҕо саада монолит каркас матырыйаалынан тутуллан кэлэр үөрэх дьылыгар үлэҕэ киирэрэ былааннанар. Кини финансированиета эппиттэрин курдук государственно-частное партнерство диэн, ол ата инвесторынан Алмаз-Эргенбаан выступайдыыр, биһи тутабыт, онтон өссө аҕыс сыл обслуживайдыахтаахпыт, ол кэнниттэн государство выкуптаан баран уже бээтигэр көһөрөр диэн. Маннык тииптээх оҕо саадтара быйыл Майаҕа Аллараа Бэстээххэ ону тэҥэ Төҥүлү бөһүөлэгэр тутуллуохтаах. Төҥүлү бөһүөлэгэр муус устар сүүрбэһэттэ күнүгэр оҕо саадын маҥнайгы сваята түһүөҕэ. Зоя Герасимова, Валерий Павлов, Василий Петров, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.